Tid i d-yettwalin TQ5, teẓram d akken tilivizyu n TQ5 d tin yettaken akkaki tagnit, yani ma neqqar s tefransist les talents, neɣ wigad i d-yufraren, ama di tsertit, ama di ccna, di tẓuri, di tsekla, di tira, di yal aḥric n tudert, di tussna, tatiknulujit, i wakken ad ten-issinen Yiqbayliyen anda ma ttidiren deg umaḍal. Tikkelt-a ad nruḥ ɣer Bgayet, Sidi Ɛic. Sidi Ɛic d yiwet n temnaḍt akken n tmurt n Leqbayel yefkan aṭas, aṭas, ama d inaẓuren, ama d imusnawen, ama d wigad ileɛben akkaki addal i yettwassnen, aṭas akkaki i d-tefka tmurt-agi n At Weɣlis. Ad nruḥ ɣer yiwen n yilemẓi i d-yufraren si tama-yaki, waki d Lunas Ɣasuli, i d-yesnulfan ussan-agi, ad d-iffeɣ ass-agi dɣa, yiwen n uklip d amaynut, i mu isemma A Ccix-iw. D acu i d-yewwin lwelha ɣur-s wakken ad t-id-ɛerḍeɣ, d akken mi s-sliɣ yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, d akken ladɣa yecna akked snat, sin wudmawen n tẓuri n ccna taqbaylit yettwassnen, waki d Azwaw Useɛdi akked Crif Ḥamani. Ad s-iniɣ i Lunas Ɣasuli, azul fell-ak a Lunas. Azul a Racid, azul i widak i ɣ-d-isellen. A Lunas, neẓra d akken Lunas yettidir di Fransa si 2016, yesɛa yakan akka kra n tezlatin, maca iruḥ yexdem ass-agi yiwen n uklip s wazal-is, mi sliɣ yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, akked snat tqucac n tezlit taqbaylit, Azwaw Useɛdi akked Crif Ḥamani. Acu i yewwin akkaki Lunas i wakken ad iqerreb inaẓuren-agi imeqqranen? Nekkini a Racid, sliɣ amek ara tedduɣ ɣer zdat, déjà d ayen i yellan deg la chanson, d ayen ɣef acu i d-thedder. La chanson uriɣ-tt d ttewṣayat n Dda Crif, ttewṣayat n Dda Crif i yi-d-ifka, donc nekk ɛeddan lechur, nniɣ-as ad tt-ketbeɣ, ad tt-rreɣ la chanson. Donc akken i tt-xedmeɣ, akken i ruḥeɣ ɣer Belɛid, ruḥeɣ ɣer Ccix Ɛlawa Behluli, sawleɣ-as i Uzwaw, nniɣ-as ad nexdem, ad xedmeɣ d wiyi, yeɛni d wiyi i izemren ad xedmen lḥaǧa professionnelle. Voilà. Atan ttwaliɣ ihi aṭas n wudmawen imeqqranen, yella akka i d-tenniḍ Ɛlawa Behluli, Belɛid Branis, Crif Ḥamani, Useɛdi, d ayen igerrzen mliḥ mliḥ. Uqbel ad nruḥ ad s-nsel i tezlit-agi, i teklip-agi-inek amaynut, a wi yufan ad d-tiniḍ a Lunas, ma yella d ayen i isehlen akkenni ad tessemlileḍ akkaki udmawen-agi di leklip-agi neɣ ala? Est-ce que ccɣel-agi yeṭṭef-ak lweqt, akud? Ah, c'est vrai, yeṭṭef lweqt, ḥawleɣ, xaṭer ad terjuḍ Dda Crif ay yuqa ad d-iqqel, après ad terjuḍ Dda Zwaw ay yuqa ad d-iqqel, après Belɛid mi yestaf, Ccix Ɛlawa mi yestaf. Mais ça va, quand même, nemyager-d, nexdem-itt, ça va. Ḥawel i skin daɣen deg leklip-nni llan ḥawla leḥbab, ḥawla les musiciens, donc neṭṭef cwiya lweqt deg-s. Mais ça va, atan tfuk, deg lehna atan tfuk. A Lunas, tesmaḍ-as a ccix, a ccix, ɣef acu i d-tewwi tezlit-agi? A ccix-iw. A ccix-iw, a ccix-iw. Ɣef acu i d-tewwi tezlit-agi, d acu-t usentel-ines? Taɣect a ccix-iw, donc, ihedder-iyi-d f lfen n teqbaylit. D'ailleurs, à la fin, tettfaka, qqaren-iyi-d Uzwaw, Dda Zwaw, Dda Crif, qqaren-iyi-d à la fin, yeɛni, mačči nekki kan, les chanteurs akk, yeɛni, ijdiden akka, ijdiden, donc, d acu i d-qqaren, taqbaylit tcudd ɣur-wen, a tarwa, get-as leqrar. Yettsemma tura deg-sen, ɣur-neɣ kan i d-tcudd. Nekkni s yejdiden ad tt-irefden teqbaylit, donc ilaq ad s-neg leqrar. Donc, lfen n teqbaylit, neɣ la chanson n teqbaylit, neɣ taqbaylit en général, ayen i yellan akk deg-s, yettsemma ilaq nekkni ad tt-irefden. Donc, dinna ttakeɣ-as isteqsiyen i Dda Crif d Uzwaw, qqareɣ-asen, a ccix-iw, ay d-issefhem yeɛni d acu i yellan. Ɛla ḥsab n tmusni-ines, akken i tella tmusni-ines. Akka, akka a Lunas, tizlit taqbaylit d nettat i ɣ-iǧǧan akkaki, tɛawen aṭas, aṭas taqbaylit, acku tutlayt taqbaylit mačči d tutlayt umi yefka, amek ad d-tiniḍ, wenyir-is i wakken ad tesɛu iɣerbasen-ines, ahat ulama ar zdat, d ayen ad d-ileḥḥun, ad tuɣal taqbaylit, tamurt taqbaylit tesɛu iɣerbazen-ines. Imi neṭṭef am tura, mazal tleḥḥu tmeslayt-nneɣ. Mačči ḥaca imawlan aɣ-tt-id-ifkan, maca ula d inaẓuren icban keččini, ad tt-nawi akk si la première génération, tasuta tamezwarut n Sliman Ɛazem, Ṣadiq Abjawi, isem-is, Ccix Lḥesnawi, d Ayt Mangellat, d Yidir, d Maɛṭub, d yakk ugad, d Ǧamal Ɛellam, yakk i ɣ-iǧǧan mazal neṭṭef di teqbaylit, u nettḥibbi taqbaylit, u nḥuder fell-as. Ihi, tazlit, akka i t-id-qqareɣ dima, yal ass, qqareɣ-tt-id belli nitni inaẓuren-nneɣ, nitni d iɣerbazen-nneɣ, xaṭer acku nesɛi iɣerbazen. Yak d kenwi d imaynuten i yeǧǧan akka tizlit taqbaylit, akked tmeslayt tleḥḥu aṭas, aṭas. Tajmilt-ik ad tuɣal i keččini, daɣen ad tuɣal i Crif Ḥamani, anaẓur ameqqran, Azwaw Usaɛdi, daɣen d wayeḍ, akked Belɛid Branis, yakk akked Ɛellawa Behluli, i k-d-ifkan afus i wakken ad txedmeḍ lklip-agi. Tura, uqbel ad nruḥ ad nesmeḥses, u ad sen-iniɣ wid i d-yettwalin TQ5, TQ5 atan ad wen-d-ig imeslayen n tezlit seddaw lklip-agi i ɣ-d-iceggeɛ Lwennas Ɣasuli, ma iniɣ tanemmirt. Awal-ik aneggaru, a Lwennas, d acu-t? Ad iniɣ tanemmirt, tanemmirt i keččini a Racid, tanemmirt i widak ɣ-d-isellen, ssarameɣ ad teɛjeb akk i widak ad s-isellen i taɣect-nni. I ssarameɣ ad ilin, yeɛni, aṭas ara yetbeɛen deg ubrid-ayi n teqbaylit, xaṭer taqbaylit mus nerfid ala nekkni s warraw-is, ulac wa ad tt-irfden. Akka a Lwennas, taqbaylit. Ilha wawal-agi-inek i d-tenniḍ, taqbaylit mus nerfid ara nekkni, ulac win ad tt-irefden, ihi, iyyaw ad nesmeḥses i lklip-agi, wakken ur t-id-qqareɣ yal ass, TQ5 tettaɣ dima, ma d tawki kra anaẓur neɣ tizlatin-nsen, tettaɣ amek ad taru s wadda, hiki, neɣ ɣer tama n tezlit-agi, yakk imeslayen n tezlit i wakken ad tili d tagnit i kenwi d kunemti, ad teḥfiḍem tira n teqbaylit s wudem n tezlit. Ihi, iyyaw ad nesmeḥses i tezlit-agi n Lwennas Ɣasuli, imu isemma A Ccix-iw, attan ɣur-wen. A ccix-iw, ay afennan di lfenn, mel-iyi ttxil-k, ini-yi-d sser yellan akken tella tmusni-inek. A ccix-iw, ay afennan di lfenn, mel-iyi ttxil-k, ini-yi-d sser yellan akken tella tmusni-inek. Ar d ak-iniɣ smeḥs-d, lfenn amzun d taferka, ma yella txeddmeḍ tɛetbeḍ am win ak-d-ifk lɣella. Ar d ak-iniɣ smeḥs-d, lfenn amzun d taferka, ma yella txeddmeḍ tɛetbeḍ am win ak-d-ifk lɣella. Zreɛ kan ayen i tḥemmleḍ seg wul-ik akked nniya, ḥṣu-k-id ar d ad tawḍeḍ ar yiswi-inek am ass-a. Zreɛ kan ayen i tḥemmleḍ seg wul-ik akked nniya, ḥṣu-k-id ar d ad tawḍeḍ ar yiswi-inek am ass-a. A ccix-iw, ay afennan di lfenn, mel-iyi ttxil-k, ini-yi-d sser yellan akken tella tmusni-inek. Iswi-inu d agdud-nneɣ, ad d-icreq yiṭij fell-as, rrbeḥ-iw d awal-nneɣ, ad yesɛu amkan gar leǧnas. Iswi-inu d agdud-nneɣ, ad d-icreq yiṭij fell-as, rrbeḥ-iw d awal-nneɣ, ad yesɛu amkan gar leǧnas. D tiẓin i ttqellibeɣ, tɣab acḥal d aseggas, idles yellan zik d iseɣ, la s-d-ttqerriṣen si lsas. D tiẓin i ttqellibeɣ, tɣab acḥal d aseggas, idles yellan zik d iseɣ, la s-d-ttqerriṣen si lsas. A ccix-iw, ay afennan di lfenn, mel-iyi ttxil-k, ini-yi-d sser yellan akken tella tmusni-inek. Axelxal ṭṭbeɛ d wamek i yebna. Asefru rrsas s lmizan akked lmeɛna. Nadi ɣef yal axelxal ṭṭbeɛ d wamek i yebna. Asefru rrsas s lmizan akked lmeɛna. Ddu akken lḥan lecɣal, a mmi ɣur-k ur ḥemq ara. Ur ttanef ad k-yawi uzaylal, cnu s leqder d tirrugza. Ddu akken lḥan lecɣal, a mmi ɣur-k ur ḥemq ara. Ur ttanef ad k-yawi uzaylal, cnu s leqder d tirrugza. A ccix-iw, ay afennan di lfenn, mel-iyi ttxil-k, ini-yi-d sser yellan akken tella tmusni-inek. Lqayet tejmilt-nwen, teǧǧam-d lfenn d lebḥer, d tanaṣlit i ɣ-teslemdem, buddeɣ-awen teɣzi n leɛmer. Lqayet tejmilt-nwen, teǧǧam-d lfenn d lebḥer, d tanaṣlit i ɣ-teslemdem, buddeɣ-awen teɣzi n leɛmer. Mmalet ayen i ɣ-d-mlan, aẓar yeǧǧa-d i waẓar. Taqbaylit tcudd ar ɣur-wen, a tarwa neg-as leqrar. Mmalet ayen i ɣ-d-mlan, aẓar yeǧǧa-d i waẓar. Taqbaylit tcudd ar ɣur-wen, a tarwa neg-as leqrar. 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 Tarwa neg-as leqrar.